Çeşmä küüyün "Dostluk" uşak başçasını düzdülär Türkmeniya devletin prezidentin Gurbangulı Berdimuhamedov iniţiativasına görä. Üürenmäk kurumunda bitki 4 yılın süresindä ii koşulları uşaklar için yapêrlar. Мы закупили оргтехнику на 280 тысяч леев и за счёт собственных средств. Biz 280 bin ley verdik, ki lääzımnı tehnikayı satın almaa. Bu paralar bizim bücetimizdän alındı. Akustika sistemasını satın aldık, interaktiv tablosunu, dört printer, proektorları hem noutbukları. Очень необходимо нашим воспитателям для подготовки и проведения занятий. Мы приобрели эти экраны, проекторы, ноутбуки. Direktor Fedora Reşilän nışannadı, ani kupolun yardımınnan, angısı düzüldü uşak başçasında, var lääzımnı akustika. Также мы в этом году установили раздвижные двери. Koyduk kapuları, yaptık iki oda, birisindä rumın dilindä derslär geçerlär, öbüründä dä yufka kolaylıklarlan uşaklarlan dersleri geçireriz. Это класс, где дети занимаются государственным языком, а другой "Dostluk" uşak başçasında uşakları dünneyi sevmää üürederlär. Küçükleri terbiä eder 21 üüredici. Onnarın işi başarılı olsun deyni yapıldı lääzımnı koşullar. Terbiedici Nadejda Veliksar 43 yıl uşak başçasında çalışêr. O kendi yaşamasını uşaklarsız görmeer. Мне с детьми очень интересно работать. Особенно сейчас они такие знающие, и приходится каждый день. Bana uşaklarlan pek meraklı işlemää, maasuz şindi onnar hepsini bilerlär. Hergün onnardan naşeysä eni üürenerim. Çalışêrım, meraklı onnara da olsun. Bizdä bunun için hepsi koşullar yapıldı. Onnar hızlı eni işleri üürenerlär. Var interaktiv tablosu. Biz şindän sora onun yardımınnan çalışêrız. Они, смотря вот на эти картинки, очень быстро запоминают. У нас есть интерактивная доска, по которой мы уже работаем. Uşak başçasının dolayını hep tertipleerlär. 90 fidan dikildi hem 1100 samşıt gümeleri. Uşak başçasının oyun meydannarında da yapıldı düzmäk işleri. Pavilyonnarın duvarlarında masallardan resimneri var nicä görmää. Построили уличный туалет с оснащением санитарно-техническим оборудованием и подводом воды для девочек кабины и мальчиков отдельно. Yaptık ölä, ki dışarda da gigiena koşulları uşaklar için olsunnar. В здании, это так мы теряем контроль над ними, а так на участке есть у нас теперь свой туалет, и он очень благоустроенный. Üüretmäk kurumunda 165 uşak terbiediler. Onnarı uşak başçasına hem geeri evä avtobuslan getirerlär. Ki avtobusu taa uygun olsun beklemää, küüyün yollarında maasuz beklemäk için erleri düzeceklär. Bu işleri Çeşmä Sudulu erli iniţiativ grupasının proektinä görä yapaceklar. На данный момент установили две остановки уже. Ещё осталось установить три остановки. Şindän sora iki bölä er düzüldü, lääzım taa üç er yapmaa. Bu proektä fond tarafından 80 bin ley dooruduldu. Uşak başçasının bücetindän dä 20 bin ley. Proektin bütündän sayısı 100 bin ley kurêr. В сумме 100 тысяч. İleri dooru uşak başçasının administraţiyası plana koydu başka proektleri dä giriştirmää, ki uşakların terbiä etmesi taa da kaliteli geçsin. Tatyana Stavilova, Tatyana Kazaku, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.